my YouTube channel. Thank you all so much for watching my YouTube. Obrigada barak ba imi sira ne'ebé mak sempre suporta ha'u hodi nonton, like, comment and share and subscribe. Obrigada barak. Ba imi sira ne'ebé mak foin iha ne'e, bele subscribe agora, hodi bele hetan notifikasaun para nonton vídeo ne'ebé mak ha'u upload kada loron domingu jam 10 dadeer. Ba imi sira ne'ebé mak mai husi ha'u-nia Instagram page, welcome to my YouTube channel. Thank you for watching. Thank you for coming to watch my YouTube channel. Another day and another very important vlog. Ba imi hotu ne'ebé mak hakarak atu kontinua imi-nia estudu ba iha rai-liur nian. Tanba barak mak request, entaun halo vídeo ida-ne'e atu informa hela ba imi dokumentu saida mak imi bele prepara agora kedas. Ne'e para bolsa estudu loke karik, imi hanesan labele overwhelm liu, tanba imi hatene ona husi mana Caca katak, oh, ha'u prepara ona ha'u-nia dokumentus ida, rua, tolu, haat, ida-ne'e, entaun agora ha'u só halo mak ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Ne'e, so there will not be too much work when you actually apply for the application. Wake the streets up. Yeah, yeah. Okay. Wake the streets up. Okay. Wake the streets up. Okay. Come on. Okay. Wake the streets up. Yeah. Yeah. Come on. Wake the streets up. Yeah. Yeah. Okay. Wake the streets up. So, dokumentus ne'ebé mak imi presiza prepara mak hanesan, primeiru, resume. Resume ne'e dokumentus ne'ebé mak bolsa estudu ba Austrália, Amérika, Xina, ba ne'ebé de'it, sempre husu imi atu hatama resume. Se imi balu ne'ebé mak seidauk iha resume, imi presiza atu komesa prepara ona. Se imi ladún hatene oinsá atu prepara resume ne'ebé ke di'ak, imi bele komen iha kraik, depois ha'u sei halo fali vídeo atu hatudu ezemplu ida ba imi hodi nune'e imi bele ezemplu para bele halo tuir. Tuirmai imi presiza mós tradús imi-nia kaderneta. Importante loos tanba imi-nia kaderneta ne'e ho língua saida, portugés. Entaun imi presiza tradús ba língua inglés, depois lori ba iha Ministériu Edukasaun para legaliza. Imi balun konfuzaun uitoan, ha'u tradús iha uitoan ne'ebé, ha'u tradús ida be primeiru anu nian ka, segundu anu ka, terseiru anu nian. Imi tradús hotu kedas. Deskulpa, imi tenke tradús hotu kedas. Imi tradús primeiru anu, primeiru períodu, segundu períodu, terseiru períodu, hanesan mós ba iha segundu anu nian, i hanesan mós ba iha terseiru anu. Maibé se imi sira ne'ebé mak seidauk iha terseiru períodu ba iha terseiru anu nian, no problem, laiha buat ida. Imi só bele tradús saida mak imi iha para imi bele ba legaliza ona. Tanba dokumentu sira-ne'e, wainhira imi atu prepara lori tempu. No bolsa estudu ba Austrália, Amérika nian dala barak sira loke ne'e ba iha fulan ida, rua ou tolu nia laran de'it. Liuliu ba bolsa estudu Amérika nian sira dala barak loke fulan ida nia laran de'it. Tan ne'e tempu ba imi atu tradús imi-nia kaderneta, prepara dokumentu hotu-hotu, ne'e limitadu la halimar. Ne'ebé kapás liu imi prepara husi agora kedas. Agora kedas para wainhira bolsa estudu loke ne'e imi prontu ona, gradua ona atu aplika, imi la iha ona servisu ne'ebé boot atu halo kona-ba atu kompleta imi-nia application nian ne'e. So, tradús. Oke, tuirmai ba imi sira ne'ebé mak gradua ona, imi presiza mós atu tradús imi-nia diploma. Tanba ida-ne'e mós presiza hotu i atu tradús, tradús hanesan ho iha imi-nia kaderneta nian, depois lori ba iha Ministériu Edukasaun, depois legaliza tiha mak imi foin hatama hanesan. Tuirmai, buat ida bolu rekomendasaun ou karta rekomendasaun. Karta rekomendasaun ne'e presiza tebetebes ba iha bolsa estudu hotu-hotu mós. Sé mak bele hakerek karta rekomendasaun? Imi-nia mestre husi eskola, ou imi-nia manager husi servisu fatin, ou voluntáriu fatin. Tan ne'e importante loos, imi tenke komprende ida-ne'e, sé mak bele hakerek imi-nia karta rekomendasaun. Agora, dala barak mós, imi barak mak mai iha ha'u dehan, mana, ha'u-nia mestre lakohi hakerek fali surat rekomendasaun ne'e oinsá. Nah, ida-ne'e tanba parese mestre memang la koñese imi duni. Maski mestre ne'e imi-nia mestre da turma, bele mós nia la koñese imi di'ak tanba saida, iha turma laran ne'e ema barak loos, estudante barak loos, 20, 25, 30, i bele mós liu ida-ne'e, entaun araska difisil loos ba mestre sira atu koñese kada estudante ida-ida, hodi bele hatene sira-nia weakness, sira-nia strength mak iha ne'ebé, hodi bele espresa fali iha karta rekomendasaun nia laran. Tan ne'e imi labele ba iha aula hodi rona loos de'it mestre esplika saida, imi fila fali, aban mai fali, mestre esplika saida, imi rona loos de'it, fila fali, repete hanesan ne'e, entaun araska mestre atu koñese imi. Tan ne'e mak importante loos, imi tenke halo oinsá para mestre tenke koñese imi. Iha dalan balun ne'ebé mak halo oinsá para mestre bele koñese imi di'ak ne'e, mak primeiru, wainhira imi ba iha Ha'u la, imi presiza husu perguntas. Badinas husu perguntas, badinas aprende iha kelas laran. Ne'e mestre sei koñese imi lalais, mestre koñese imi lalais, mestre sei diferensia imi lalais husi estudante sira seluk iha kelas laran. I imi mós bele mai eskola ne'e mai sedu hela de'it, labele mai tarde, mai sedu. Entaun se mestre koñese imi di'ak katak imi estudante di'ak, imi sempre mai sedu, hodi aprende, buat sira-ne'e. I ida tan imi mós bele husu mestre nia sujestaun kona-ba programa balun ne'ebé mak imi hala'o sai husi eskola nian. Jadi hanesan imi hala'o programa ruma ne'ebé mak bele atu fó impaktu benefísiu ba imi-nia komunidade, hanesan voluntáriu ruma ne'ebé mak imi halo. Buat la presiza boboot ida, buat saida de'it mak imi halo, imi bele hakbesik ba iha imi-nia mestre hodi husu took sira-nia sujestaun dehan: Mestre, ida-ne'e ha'u-nia ideia, ha'u hakarak atu halo ida-ne'e ba ha'u-nia komunidade, maibé ha'u presiza mestre nia sujestaun atu ajuda took ha'u. Parese ho mestre nia sujestaun sei ajuda ha'u atu ezekuta iha ha'u-nia ideia ida-ne'e, ne'ebé mak bele fó benefísiu ne'ebé boot liu duké saida mak agora ha'u iha daudaun. Ida-ne'e sei ajuda mestre hodi koñese imi di'ak loos, i hodi bele espresa ninia koñesimentu kona-ba imi iha surat rekomendasaun nia laran. Tanba kuandu mestre mak la koñese imi di'ak, mak nia hodi koko hakerek surat rekomendasaun, ida-ne'e sei difisil, la forsa tanba sira ladún hatene kona-ba ita-boot ida. Ne'ebé importante loos tenke halo hanusá para halo networking di'ak ho mestre, halo networking di'ak ho imi-nia xefe sira husi servisu fatin atu nune'e imi bele hetan surat rekomendasaun ne'ebé ke di'ak, ou atu nune'e bainhira imi husu sira atu hakerek surat rekomendasaun, sira hanesan antisipa tiha ona i bele espresa liafuan di'ak iha karta rekomendasaun nia laran ba ita-boot sira hodi bele forsa imi-nia bolsa estudu nia aplikasaun. Tuirmai, imi mós presiza iha pasaporte. Pasaporte se seidauk iha, favór tenke komesa urus ona pasaporte tanba atu urus pasaporte mós lori tempu. Sei presiza dokumentus A, B, C, mak foin bele bá urus, entaun ida-ne'e lori tempu, di'ak liu prepara kedas agora. Oke, tanba sá presiza pasaporte, tanba bainhira ita atu apply ba bolsa estudu hanesan ba Austrália, Xina, Amérika nian, ita presiza atu sai sidadaun Timor. Se ita mak la hatudu evidénsia ruma katak ita ne'e memang timoroan duni, entaun ida-ne'e sei araska ba sira atu fiar katak ita timoroan duni. Tan ne'e atu hatudu evidénsia di'ak, imi presiza iha pasaporte para bele hatama mós. Oke, tuirmai imi presiza mós IELTS. Mas IELTS ne'e la'ós dehan imi tenke iha mak imi bele aplika, lae ida. Imi ne'ebé mak iha ona IELTS tenke scan iha soft copy hodi bele upload ba iha aplikasaun bolsa estudu nian. I ba imi sira ne'ebé mak seidauk iha, no problem, la iha buat ida. Lalika preokupa ida se IELTS la iha. Tanba barak loos, imi barak loos mai husu ha'u dehan, mana, ha'u-nia IELTS la iha ne'e, ha'u tuir bolsa estudu oinsá? Bele tuir hela, iha ne'ebá ne'e dehan IELTS ne'e optional ou opsaun. Se ó iha, ó hatama, se ó la iha, la iha buat ida. Agora tuirmai ikus liu, ikus liu ne'e essay. Essay ne'e importante, importante la halimar. Essay ne'e importante la halimar, tanba ida-ne'e mak hanesan fó oportunidade ba imi atu espresa tanba saida mak imi hakarak atu tuir bolsa estudu no sira-nia perguntas iha tiha ona ba imi atu responde bazeia ba sira-nia perguntas. Ne'ebé kapás liu se imi agora komprende ona ou haree ona aplikasaun ba bolsa estudu Austrália, Amérika nian, ou ba bolsa estudu ida ne'ebé de'it mak imi interese, atu bele iha koñesimentu ona kona-ba pergunta saida loos mak sira husu kona-ba essay question nian. Atu nune'e imi bele prepara ona kona-ba responde hanesan mak di'ak husi agora kedas. Atu nune'e bainhira imi atu aplika, imi hanesan get excited to aplika. Instead of overwhelmed, you'll get excited. Ok, so ida-ne'e mak hanesan dokumentu sira ne'ebé mak imi presiza prepara. I ha'u espera katak ha'u fó informasaun ne'ebé mak useful ba imi sira ne'ebé mak interese atu kontinua imi-nia estudu iha rai-liur. I ha'u fó boa sorte ba imi hotu. Se imi pergunta seluk kona-ba saida mak ha'u hato'o ba imi ka seluk fali husi ne'e mós, la iha buat ida, imi bele hakerek iha kraik, imi hatene ha'u sempre, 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 sempre responde imi hotu nia komen, ne'ebé keta haluha komen iha kraik imi-nia perguntas ne'ebé mak iha. Se imi presiza ajuda kona-ba oinsá atu hakerek essay ba bolsa estudu nian ho di'ak, bele mós komen iha kraik, se ha'u haree imi barak mak kuandu husu, entaun ha'u sei halo fali vídeo ida khusus ba ida-ne'e, atu ajuda imi oinsá atu hakerek essay di'ak ba bolsa estudu nian. Ida-ne'e la'ós dehan ha'u mak wow loos, ha'u mak hatene loos, lae. Ida-ne'e ha'u atu fahe de'it ha'u-nia esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha, tanba ha'u rasik tuir tiha ona bolsa estudu ba iha Austrália no Amérika. Oke, mak ne'e de'it, obrigada barak ba imi hotu nia suporta hodi nonton to'o hotu. I obrigada mós ba imi sira ne'ebé mak subscribe ona, ba imi sira ne'ebé seidauk subscribe, subscribe agora. Obrigada. Ha'u sei hasoru fila fali imi iha domingu oin jam 10 dadeer. Bye. Mua.